Larai larai te jaha poro re nenen system ka taikina. Thik ache, sama ako ko larai taikina, sirif chetan re suwe. Mane sorkar loge suwe ko larai taikina. To en bhitere nenen larai, nenen dunum ka hobalen taikina. Nen bata aira to songhorsho taikina ko pura abu hasa ko. Liko chi ako ge nenka ko urule taikina, hatu sum duku rio shanti sringkhola tele ritiya. Jeti kosto mena ena ko jukale dhuriya. Ente espure ako ge sopot ko ile taikina, espure lalai kin iya ko. Endo suwe chilike bagi obosta mendo soporo banoa. Aro mendo mendo jaga re ma inka hoba kana, okon ko abu larai taikina ko. Ako sorkar paete huju kete ko lel ked kowa chi neko larai tene ko. Ako mendo inka system kete ko idi ked kowa chi ako pa ked kowa. Are ako mendo ko ape china pe name enre. Thik kida. Somjhao ked kowa ko okon ko. Ako pa te ko thai ked kowa. Are ape niye puisa edi pe. Nen kore china mika bang kana. Endo abu jiko bu lob no giya ho ko. Lob giya bu chi. Thik mane iye giya bu. Lob no giya puisa taka mane bu lob giya. Abu Birsa Bhagwan tike poisa chaka tike kin goj akana. 500 poisa chaka tike kin goj akana. Abu ho lubo no giya jiko. Thik kida. Are inin bine kosto te beta to nin ria poisa bagi ya. Ina chakar te abu bhitere kina larai chalao kana. Ako to kako larai kana. Abu ho hon ko bhitere ko larai chalao. Thik kida. En jaha kono nena ko espure ko songhorsho le taikina mendo nenen mohol hatu disum re ka taikina. Pura te pura hatu hatu dunum ka taikina. Sama sirif ako ako chinin ko taikina leader ko ako ako lo ko jogajog taikina chi ale nena dorkara, ena dorkara mente ale. Nena en dukui tale, en taklibe tale, alakale nameka mente espure ko songhorsho le taikina mendo. Esu hobayan giya ne 30 borso pakapaki nena chalu ken giya. Mendo na chitan paete inka ko mente chika ge. Nikar do abu kabu daiye. Jehetu abu chiniang mena abu imiang ge bu larai do kabu daiye. Abu jo hatu hatu kore mena abu haga boya ko nen kanju kaji ko turma. Ako jehetu kako chirgel jom tana, ina mente ako kako atkar tana, do kako somjhao tana. Thik kida? To ina mente nenen jo dunum ko hatu hatu, panchayat panchayat, block block sen kate ᱡᱮᱛᱠᱤ ᱚᱠᱷᱚᱱ ᱜᱚᱲᱤ ᱠᱚᱸᱫᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩᱭᱮ, ᱜᱟᱲᱟ ᱠᱩᱴᱤ, ᱵᱩᱨᱩ ᱰᱤᱯᱮ, ᱵᱩᱨᱩ ᱡᱩᱢᱵᱮ ᱠᱚᱨᱮ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱱᱟᱢ ᱱᱟᱢ ᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱢᱤᱫᱛᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱩ ᱫᱚ ᱠᱚ ᱪᱤᱛᱤ ᱵᱤᱛᱤ ᱛᱟᱫ ᱵᱩ, ᱱᱮᱯᱟ ᱮᱱᱯᱟ ᱛᱟᱫ ᱵᱩ ᱠᱚ᱾ ᱚᱠᱚᱭ, ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱟᱭ ᱛᱮ ᱱᱮᱞ ᱵᱩ, ᱚᱠᱚᱱ ᱫᱤᱥᱩᱢᱮ ᱛᱮ ᱦᱟᱨ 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 ᱛᱮ ᱞᱟᱥᱴ ᱚᱠᱚᱱ ᱵᱩᱨᱩ ᱯᱮ ᱠᱚ ᱵᱮᱴᱟ ᱠᱮᱫ ᱵᱩᱱᱟ ᱫᱚ᱾ ᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱵᱩᱱᱤ ᱨᱮ᱾ ᱱᱮᱱ ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱦᱟᱨ ᱯᱩᱛᱤ ᱚᱰᱚᱠ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ online system ᱛᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱫᱟᱭ ᱛᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱱᱮᱞ ᱵᱩ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱟᱵᱷᱟᱡᱮ ᱩᱴᱷᱟᱹᱭ ᱛᱟᱱᱟ ᱪᱤ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱡᱳᱡᱚᱱᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱡᱳᱡᱚᱱᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱛᱟ ᱵᱩᱜᱤ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱩᱨᱠᱷᱤᱛ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱪᱤ ᱵᱩᱜᱤ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱟᱯᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱥᱤᱨᱤᱯ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱮ, ᱟᱵᱩᱮ ᱞᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱤᱰᱤ ᱟᱠᱚ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱭᱮᱱᱥ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ 3 ᱞᱟᱠᱷ ᱴᱟᱠᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱨᱤᱭᱚ ᱜᱮ ᱟᱵᱩ ᱠᱚ ᱟᱭᱟᱨᱟ, ᱤᱱᱠᱟ ᱨᱮ ᱞᱟᱵᱚ ᱟᱠᱚ ᱱᱟᱢᱤᱭᱟ, ᱞᱟᱵᱚ ᱱᱟᱢ ᱠᱮ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱭᱩᱡᱚᱱ ᱛᱚᱨᱚᱯ ᱜᱤᱞᱟᱥ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱷᱩᱨ ᱞᱮᱲᱟ ᱛᱟᱵᱩ᱾ ᱟᱯᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱯᱮ, ᱮᱱ 500 ᱴᱟᱠᱟ ᱵᱩ ᱱᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ, 100 ᱴᱟᱠᱟ ᱵᱩ ᱱᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱪᱮᱫ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ? ᱩᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱᱟ ᱵᱩ ᱠᱚᱱᱛᱟ ᱟᱨᱠᱤ ᱵᱤᱴᱟᱣ ᱠᱟ ᱰᱤᱮᱢ ᱵᱤᱴᱟᱣᱟ᱾ ᱚᱣᱟ ᱛᱮᱭᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱵᱤᱴᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱦᱟ ᱠᱚ᱾ ᱚᱣᱟ ᱛᱮᱭᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱵᱤᱴᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱤᱱᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ, ᱵᱟᱸᱫᱮ ᱦᱚᱨᱟ ᱵᱟᱨᱟ ᱠᱟᱨ ᱵᱩ ᱪᱟᱵᱟ ᱛᱩᱲᱮ᱾ ᱵᱩᱞᱮ ᱠᱮᱱᱛᱮ ᱦᱟᱲᱟᱝ ᱰᱟᱯᱟᱝ ᱵᱩ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱭ, ᱪᱟᱢ ᱵᱩᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱧ ᱢᱮᱫᱟ᱾ ᱩᱛᱩ ᱢᱟᱧ ᱢᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱩ ᱨᱟᱝᱤ ᱛᱮᱱᱮ? ᱟᱵᱩᱮ ᱮᱨᱟ ᱠᱚ, ᱵᱟᱱᱛᱮ ᱮᱸᱜᱟ ᱠᱚ᱾ ᱧᱮᱞ ᱵᱮᱱ, ᱟᱭᱟ ᱵᱩ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱟᱭ ᱪᱤᱢᱤᱭᱟᱝ ᱢᱟᱱ ᱵᱩ 100 ᱴᱟᱠᱟ ᱪᱤ 200 ᱢᱟᱱ ᱵᱩ᱾ ᱦᱚᱨᱟ ᱜᱚᱴᱟ ᱱᱩᱞᱮ ᱛᱮ ᱵᱩ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱭᱩᱵ ᱱᱤᱫᱮᱱᱟ, ᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱵᱩ ᱮᱨᱟᱝ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ, ᱮᱱᱮ ᱠᱚ ᱟᱫᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱠᱚ, ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱚ᱾ ᱱᱮᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟ ᱡᱳᱜᱟᱡᱳᱜᱽ ᱵᱩ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱠᱚ ᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱤᱱᱠᱟ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ, ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱞᱮᱝᱲᱟ ᱯᱚᱛᱨᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱭᱩ ᱮ᱾ ᱟᱠᱚ ᱪᱩᱭᱞᱟᱹ develop ᱠᱟ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ᱾ ᱱᱟᱥᱮᱢᱟ ᱡᱩᱠᱩᱭ ᱡᱩᱠᱩᱭ ᱦᱮᱞᱮ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱵᱩ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱵᱩ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱚᱰᱚ ᱡᱩᱠᱩᱭ ᱱᱚ, ᱵᱟᱹᱬᱤ ᱱᱚ ᱚᱣᱟᱭ ᱢᱮ, ᱵᱟᱹᱬᱤ ᱱᱚ ᱫᱩᱣᱟᱹᱨ ᱢᱮ, ᱵᱟᱹᱬᱤ ᱱᱚ ᱛᱟᱭᱤᱱ ᱢᱮ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱟᱵᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱩᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱥᱤᱨᱤᱯ ᱟᱵᱩ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱥᱟᱢᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱪᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱩᱮ᱾ ᱟᱵᱩ ᱛᱮ ᱞᱟᱵᱚ ᱚᱫᱤ ᱠᱚ ᱵᱤᱴᱟᱣ ᱪᱤ? ᱟᱵᱩ ᱡᱟᱱᱛᱟᱨ ᱨᱮ, ᱱᱟᱢ ᱨᱮ ᱡᱟᱱᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱟᱲᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱮ ᱫᱤᱠᱩ ᱡᱟᱹᱛᱤ, ᱤᱱᱤᱭᱚ ᱥᱩᱥᱩᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱵᱩ ᱠᱚ ᱥᱮᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱟᱵᱩ ᱵᱩ ᱥᱮᱱ ᱛᱟᱱᱟ, ᱥᱣᱟᱜᱚᱛ ᱛᱮᱱᱟ ᱵᱩ ᱫᱟᱢᱟ ᱫᱚᱢᱮ ᱜᱮ ᱵᱩ ᱥᱣᱟᱜᱚᱛ ᱛᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚ ᱠᱚ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱮᱨᱟ ᱠᱚ ᱠᱚ ᱥᱩᱥᱩᱱ ᱠᱮᱫᱟ᱾ China men kaku susun? Abu china men bu susune? Abu china pura rasa odhiko mena chi? Imin rasa re mena abu, abu hon buri ko. Abu tar duku taklif bano. Endo abu do nimin bu rasa tana akoa re. Mendo abu china bu rasa? Biyeng joka beta acha, nunu itiya. Ene ena rege bu rasa tana. 5-10 minute jaga re, angian redo, chilika duku, enleka duku. Abu duku bhitar duku rege mena bu, haga ko duku chitan duku rege mena bu, endo en riyo ga abu kabu sumjao tana. China mente nu te rege jita odhiko. Nu no oke to china chi double dimag huju. Sabi bo dan gida. Na na lebu na juka. Koi sabi mena bu juka, juka du bela ka tuka ta acha. Juka over smart hujue. Budhi odhiko hujue. Mendo en budhi kae paitiye. Chuile dume kente kumu bu kumuye. En kumu china sariyo tana. Jodi medaka te bu kumuye, ina do sariyo. China men chi mon re buruye gap añ nina mon paitiye añ bugin kan wa baiye. Do china chikiya ka añ paiti te hubana. Poisa rike te hubawa. Ka karcha te hubawa. En reho abu bugin wa wai dei tene. Ina hubani china chi abu medaka te kumu. Sen sen te kumu. Do giti duma te kumu tiya do jana bano belu. To ina mente haga ko hat na sabin jaga re, har jaga re somjao ko tan, somnen kaji ko ako tale betai tana chi haga ko jaha bu osubidha na ayar pa. Do na jo ayar do china chi, china men kabu chirgel tai kina minteng, abu ne neka jayo kako udu babu tai kina. Abu apia china, ape chikena mena, na china chi online ya na sabin jinsu bu atkar dai tana na. Na sabin jodi Google re pe search te, sabine ola. Nije nije pe search dai abu area. Abu china tai kina ayar, na chike tana bu, sabine na online madhyam te mena Google re pe search re pe nam dai. Sabin jinsu. To ina mente, joka bu socheton kabu, joka bu somjao kabu, jaha to osubidha kene, osubidha kene, mendo na jodi abu mitte re ekota kabu taine, chi nijora kaji te bu sesena, endo haga ko ayar chilike bu tai kene, inka ge bu tayuwa. Na chike tana bu juku juku hatu koriyo, ku mene, he, sala ni kaji ko ai me, ni china adana, he? Mane nije nije sabin ho judi bu malik bu bayua, sabin ho judi murbi bu bayua, endo okon hatu rio development ka hobawa. China chi repe tapai hobana abu bhitar re. Jagara hobawa, mane endo jamala hobawa, rupu hobawa, tapam hobawa. Inka bu fight re do, abuwa atu, abuwa disum abu ge bu rapude tana. Thik gita? Do bar bala nelke bur do china. Neko nika tana ko juga okoy mane usko te ako ako tapam ko pai. Diku jati ko nelke bur inka ko budiye. Neko ta inka hobana cha. Añ bara leka sepet kine, añ pañ agu kine. Tinya barasing baring sangga ba kine, tinya arasing ma kine, jilmoni kin jom te kine. Nekin inka somare sorojontro do ako ako rupu. Inka mane hoba tana hatu hatu kore. To ina mente abuna saben somoy re chitan pai te alia hisab te to kale party tene, abu district level pai te abu ondo ge SP re mena kowa in pai tia, mane adhe sit kia tege ale le, ina kole, nen kaji ko ape ta ale betai tana. Tika ge abu ho ko, abu haga ko, sabi bu somjao ko, jahato eta ene tene bu tai kine, enda abu na mendo hora te bu sene, enanga nen diku pusi chutiye ko dubu boro dayi kowa mentia. Judi ekota ka bu taine mendo, songothon ka bu taine, chi mendo hatur mendo mid jul ka bu taine, jab tak endo nen diku ko tuile ka bu boro dayi kowa. To ina mente hatu hatu ponchayat ponchayat kete saben committee ko bayo tana. En committee ko na nintar committee ko hobaina, hantar committee ko hobaina, abu saben jaga, har jaga re committee ko hobayo tana. Mendo abu nen Jhumpura block reya mentia do bano, sabin mane Bharat sara jaket. Thik gita? En committee ko bayin bhad re nen committee ko ondo ko laiye. Okona abu je pesa kanun lagid te. Pesa kanun mendo bu adan gita. Pesa kanun do inkan jinso tana, police prosason jike boroya. Pesa kanun do inkan jinso tana, pesa kanun bano lagid te tising abu nen hoiran nen mane osubidha re mena bue. Pesa kanun hoba tana abu adibasi kowa. Pesa kanun hoba tana okon police, okon diku jati kowa do banoa. Pesa kanun ja hoba kajiye, mana tinge sorkar enena. Pesa kanun lagu inde china china facility bu namia, china labu bu namia, nera jibeng kaji bue, tale pesa kanun judi hobaina, abu okona bu kajiye, okona bu na bu asiten ge na auge. Sorkar tar esu pura abu mena. Bu asiten gia, andolon tan gia abu, Meeting ten geya bu, Cuttack bu sen tana, Bhubaneswar bu sen tana, Delhi bu sen tana. Mendo na amba ka hoban tana. Abu ina mente nenen mahol ko bayo tana. Hatu hatu sen kete. Jodi nena abu strong hobaina, endo abu jo asi tene na mang tana abu jo ostom onusuchi re jo abu basao lagao ka mente bu kaji tene ina ko bu namiya abu. Hatu hatu kore jo development banoa, osubidha mena, ina do abu hisab te raj hobawa. Bich bich ru adan geya torang, chibu aimeket geya torang, abu disum, abu raj. En ina ko hobana. Abu nara nara bu lagai tana abu disum, abu raj mendo abu disum re gau raj, diku raj. Chalo kan kita. Nara nara lagao tana abu disum, abu raj. Mendo abu disum re gau raj, diku raj, bamo raj. Chi mendin nika ako raj iya. Abu jab tak mid ge kabu taina ako raj te geya ko, ako sason bu geya ko. To ina mente ita ako kaji te kabu sesena, hatu hatu kore kabu gopon dia. Pure nu bu kete kabu rupu juga sopon ja dahite ro hisab te bu nui te do mana banoa, mendo nui te hisab te aling kaling ma ben tana, abu nije nije party kete bu nui tana. Inka bu nui che abu juga time ke tu nui ke. Jomeka. Sabin ria time mena, party tana bu juga ako chutin ria time mena kita. Party seno tia re time mena. Per uju rue tia ya time mena. Jome tia time mena. Nui tia time mena. Oran tia time mena. Gojo tia time mena. Jonmo tia time mena. Sabin na chain leka sabi tola kana. Sabin tola kana. Aya sabin pouch by pouch mena. To ina mente jodi bu sitha kore, bage tai ta abu na abu seno abu kar ta kona party ka ju party. Bas huju na abu chuti lina bu huju. Ente juga ora bai na bu. Ora bai na ente mande utu ka urusan juga. Mi pek de bu mara ta bas. Aram ya na homo, aram ya nutrem, aram te bade, mande utu hinam jom kadam gitirem. Abu chiki tana bu haga ko. Na jodi mi dube hoba kana do pura din sara. Mane hisab ge banoa. Jodi ene en puisa abu bu riki rakaya, endo nen kuni kuni sona lekan hon ko bu parao chiboi koa. Ja por tising abu en gyan banawa lagi te nen nube nidre mena abu. Ya. Hora ge kabu nam rinai tana. Okona le senwa okon pale chikene, kono asulen hora ge bano abu te. Odisha ma nimin marang sona lekan raj, taike mando nutum sonar Odisha. Men redo sona banu'a, rupe banu'a abu tere, sabin dulid riya Odisha hobaena. Ninta riya taka, ninta riya sona, ninta riya bana, sabin bar disum, Chin, Japan, inpa senoena. Ona abu gena ninta party, inpa bu senoq kana. Inpa re ita hoban tona neko, party ten ko, eso pure pure jaga re ko goj ko tona. Abu e Odisha peren ho ko. Bahut षड्यंत्र hoba tona inta re. Inta kam kapa judi pure te pure. Imam re thik, ka imam re thik. Na enga mene, na apu mene, na kaka mene, okoy kajiye? Judim kapajiye, huju tena train re ko goj meya. Thik gida? To kam kapajiye, am jat sason mere inta thik giya. Mendo abu ge judi thik thak bu taine, hatu disum re, esu pure party mena, na kaji ke leka abu nen songothon judi bai hoja, hatu disum re imin re party huju tene, en party baro ape ikkete jotaw kente reo, judi 5 lakh, 10 lakh re judi huju tene, ape ho jum, 50,000 leka, 30,000 leka paharam keda, material petrol ria, party pe lagaw keda, jo en 5 lakh ki 10 lakh huju tene, party chabayen bad re, hue to torang bitaw ge en ria labo do. 5,000 leka paharam keda, ape ja biyo haram le to party keda. En ria jo labo, ja biyo 10,000 ka name ria to bugi ge. He? Hatu ria party bai. Okoni da bar tini marange to ka gojo. Chi 5,000 ka to nam kero. Esu pure labo. He? Party ko esu pure huju tene. Mendo abu china mente chi abu kabu adana diku duasan do boro yabu. Boro gida bu. Kaji do kabu adana enda jankari ge bana abu tere. Onam kaji ki mitam china kon tare party mitam abu kam adana enda chikem kaji te yen tare. To ina abu hue to kabu padaw kana jan marang kaji ayum ketru bu epeya. Ayum ketru bu atkar epeya kaji ale labo china china mena. Government party subida china china mena. To en subida bu atkar ya cha, en ako lo diku ko lo bu sen ket bu kakala da ye, ako duar bu kaji da ye. Aleya ne nen na mena. Nen party judi ola kana ale le party yen party. Ale le party ye. Ale habo party ye. Nen ria jaha biyo mit ke bat kala bata ale le idi ye. Mendo abu kabu chirgel tano chike bu idi ye, chike labo bu namiya. Eta ko ge party ye ninta. Uri jati ko party ye ninta. Diku ko party ye ninta. Abu en 200 taka ko mabu. Sabin poisa ko idi kiya. 200, 200 to 250 ko ema ko tana, 250 ko ema ko. Thik geya? Sabin poisa ko idi kiya. Abu nije bu party redo abu soroko, abu hora bani na bu party. Bani na bu party chi mana? Abu nije ho koge. Sabin miljul ke do party. Abu bugi leka bu party, ako chilika bu party. Jodi nimiang iyute, aka nimiang iyute. Material. Ai labo pura cha. Ai ente nang pura senian. Ka senian. Ai bayi tu jam la chabaena. Board ol kete nimiang chabaena party. Nam kete senian ape chini labour ko mena ko permanent ko senian. To ina mente abu pure te pure na hon ko. Acha, ona mane juka kaji, hon ko jonom certificate mena chi banua. Chimi, sabin netar apu ko su nel ko tana, akoya hon ko mena kaji ko tana. Hon ko jonom certificate? Bariya. Hon ko okoya mena kaji pe mara. Bai kede ben? Aben? Onde okoy ko bai kede kaji pe? Ha? Medical re chi owa re? Kage, kage, medical re ko jonom lena chi owa re? Medical re to. Aya an iye ko mena keda? An chini ko meta Momta. To, ini nako hon, jeto ina ko asul joruri kan geya hon ko lagid. Na jodi na kako marang kana, school kabu em ko tana. Endo na, bu men tana ho, auri ole. Timtang jodi marang kana hotat ina mendo eno kabu bai diya hotat. Thik da? To, nina ko esu hon ko jindagi tina nina. Hon ko jindagi tina, ako abu ninta rege bu, nina ko kabu document ko kabu ready, endo chilike paraw hon. Ina ko joruri ten geya aka ko, ina ko bai chi oka, ina ko jinso ko lagaw tana, ina ko ready ke ke bu. Endo chimiteng abu, ona jodi hon admission lagid bu em tana, inteng jodi poisa kate jen kabu bai chi daiye, endo ho, ja pore hon ke kabu admission daiye tana. Inka ge tai ruan tana. Do nipa, aya do marang ido tana, marang ido tana, boyes do baraw tana, endo marang yang tina parawa ni. He, bona kamani. Edo galti do okoy abu, enga abu kowa. Enga abu kowa galti keda? Chi hon do kai galti leda? Endo, ene en galti. Chimiteng marango abu lika ho bawa, bugawaya. Ina chi murku ko taine. Jana ka chirgel daiye. Osubidha kona, subidha kona ka chirgel daiye. Endo imteng china meneya. Sala apuñ engañ tikin kakin padaw chikiriña. Imteng gyan huju chi. Ai meneya engañ apuñ tikin kakin padaw chikiriña. Ja padaw re goi akan reo ge gondiya hon. Ai duku namiya che jodi ai meneya na onang padaw len redo honang, padaw chikiriñ redo kin honang. Ai na nina kore honang bani party ko huju kani party dai honang. Abu goi akan re jike ko gonde bu hon ko. En jukui bu lagid. China che akoa jindagi karabiana, to karabian hisab te chinteng gyan siana ko imteng abu goi akan re ko gonde bu. To inkan bul ko kabu buliya. Ja bu bule kere bu socheton kabu, somjha kabu. Nen hon koa bobisot, nen hon koa nube ni de na eta maskara tiya bu chestaya. Oro eta koa kaji te, pura te pura kaji bu eta koa kaji te kabu sesena. Musing e kaji tu mina na saben dine. Sukurio aigem chaiye, sukurio aigem chaiye. Endo ailo chinam ladaiye? Chinam bu ladaiye? Abu e haten do abu kebu rapude tana. Ina mente abu pure te pure kabu e, inkan galti party ko kabu e. Huring rio, pure rio, miljul kete bu taine, juku juro hapating kete bu, jom kete bu, santi te bu taine. En nang ayar pa duku taklif, jodi mone koro ju ucha, endo sabin te bu uru taran daiye chi bu, har daiye chi bu, mane domok bu em daiye. Abu jodi na, abu bichar rege thik banuma. Ento ja, ai gide china ko tana gondoli ina men tu huju nama ka ichi lo, ina men tu, neko, diku tu sabi tu huju kana eta, ya racha ta. Ento bu na do bu epara epirim ten gida. Eno intare ko chirgel bu abu komjur na tu mena, nekoa. Tota banoa. To nekoa lagid bani sorojontro ke bu sason dai. Intaru mane jai galti ke chakade. Kaji te china hoba. Intaru sen ke kaji diye. China hoba ale undi ko ale babu chi ale dada chi kaka china osubidha kaji pe. Kaji pe re. Abu inta kuli dei ko. Angi te sangi tu sina fatafat. Haru ten bola inta china osubidha kaji pe. Ora hati china bul keda, acha bul thik giya. Bul do mena. To bul keda mente kitu na. Nen bul rape pe bul ya. To thami pe rui pe goi pe na bukin tenen. Em jana rem ro mena chi. Samjhai kiya chi jana rem ro hora mena. Inka mana chimro ruki mete ni ondom sen ru ru ina bugin temen. Mado galti kida, galti kida ro ondom galti amo. E galti kida, ente huju lente na amo aya hisab tem galti. Inka to ka hoban te kaji. Somjhan te kaji, akin galti kida howe to. Mina, abu sena sena to bu tokiyo tan geya. Tokiyo tan abu chika ge. To ene inka juku juku mina, jeto galti ko mina, sabin ho ko ta. Jeto jibon mina mane galti mina. Oya mente bano, sabin ho ko mina, galti mina geya, galti hobawa tab tena abu sudrewa abu. Bugin dara buna mina. To ene inka abu, nena ko, mahol ko, sabin bore chinteng, lekin Rabon babu tikin mina kina. Akino akina ades chitan pahte hujua, en somoy kore dunum ko judi kin kiyaya, en somoy kore bu dube. Kina cha akin kin aime ke jagar ape ta akin maskare ti akin udu ke nina. Thik kida? Akin atkare akin endo nen kaji ko akin ape ta ar kaji sanang. Kina ki abu judi bu eto ke te itani ki kabu kaji kin endo bul do abu. Am padhaw kanam, master kanam, senian te judi hon kam padhaw kina hona bul. Master bul kida. Master na padhaw kido eto kida. Master judi ka padhaw chike eto ya. Ene inka jahana bi akin inpa te akin atkara ka akin chi inpa re khobor ko inpa ko meeting ke dubete atna kano akin enen meeting riya kaji ko ninta ape ta kin kaji en somoy kore huju kete juka. Ne kaji ko aime pe china china ko kaji kide enen kaji kin kaji ruwe pi ape. Inete oro bani te na dubu udu ke kan kin Hursi babu kin kaji ando miseling kaji che na super confuse ho kota inte. Nen jonogonona riya ge. Oro miseling kaji pia. Pure te pure juka ene naga saben bada daitto budi ke. Ne ene naga judi bu hara ne naga bu mudo lokyo jite tiya oro hara tiya. Thik kida? Ne ene naga judi saben ho bu ol yana, bhasa ho bu ol keda, jati ho bu ol keda, en redo saben har jaga re jetki bu ulte pulte kena, munde kena bu, sorry, munde kena bu, ente kolo kana bu, naiki naiki mente ko naike kana kon ko, en ko, endo saben ho bu oliya, en redo abu pure te pure songkiyo hobawa. Ja poro re na kin, akino er kin kaji let tai kina, na chinteng andolon ko hoba tana, Dili dorbar hoban tana, nen kaji hoba tana, che ale bhasa te ostom onusuchi re lagao ka, chi samil me. ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱛᱮᱞᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱦᱚᱵᱟᱱᱛᱟᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱨᱟᱥᱴᱨᱚᱯᱚᱛᱤ ᱢᱟᱰᱟᱢ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱪᱤ ᱟᱯᱮ ᱛᱚ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱥᱚᱝᱠᱷᱭᱟ ᱜᱮ ᱠᱚᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱞᱤᱧ ᱮᱢᱮᱭᱟ? ᱛᱚ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ ᱪᱤ ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱱᱟᱜ ᱱᱤᱯᱟ ᱮᱱᱯᱟᱨ ᱠᱚ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱛᱮ ᱰᱮ ᱪᱤ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱚᱱᱚᱜᱚᱱᱟ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ, ᱮᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱮᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱱᱮᱠᱚ ᱠᱮ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱮᱱ ᱠᱟᱴᱟᱜᱚᱨᱤ ᱛᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱯᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱯᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱟ ᱢᱩᱱᱰᱟᱹ ᱜᱮ ᱟᱵᱩ ᱦᱚ ᱛᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱠᱚᱞᱚ ᱜᱮ ᱦᱚ ᱛᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱭᱠᱤ ᱱᱟᱭᱠᱤ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱟᱭ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱛᱟᱭ, ᱤᱱᱤᱭᱚ ᱜᱮ ᱦᱚ ᱛᱟᱱᱟ, ᱦᱚ ᱜᱮ ᱦᱚ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱰᱮ ᱵᱟᱜᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚ ᱟᱵᱩ ᱠᱮ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱦᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱮᱞ ᱠᱚ ᱛᱟᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱠᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱛᱮᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱛᱟᱱᱟ ᱪᱤ ᱟᱵᱩ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱮᱱ ᱫᱟᱣ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱛᱮᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱜᱮ ᱦᱚ ᱚᱞᱮᱱ ᱯᱮ᱾ ᱡᱟ ᱯᱚᱲᱚ ᱨᱮ ᱱᱟᱯᱮ ᱚᱞᱤᱭᱟᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱮ ᱪᱤᱢᱛᱮᱝ ᱵᱮᱴᱟᱱᱟ ᱠᱟᱜᱚᱡᱚ ᱯᱚᱛᱚᱨ ᱠᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱠᱮᱛᱮ ᱥᱤᱜᱽᱱᱮᱪᱟᱨ ᱞᱤᱧ ᱢᱟᱨᱟᱣᱭᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱮ ᱡᱟᱱ ᱚᱵᱷᱤᱡᱳᱜᱽ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱰᱮ ᱨᱟᱥᱴᱨᱚᱯᱚᱛᱤ ᱫᱨᱚᱯᱚᱫᱤ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱛᱤᱠᱤᱱ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱟᱛᱩ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ ᱱᱮᱱ ᱵᱩᱞ ᱵᱩ ᱵᱩᱞᱤᱭᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱩ ᱯᱮᱰᱮᱱ ᱨᱮᱭᱚ ᱥᱮᱛᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱩᱞᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱮᱠᱟ ᱜᱮᱵᱩ ᱦᱮᱸᱡᱲᱮ ᱢᱮᱸᱡᱲᱮ ᱵᱩ ᱛᱟᱭᱱᱮ᱾ ᱱᱮᱱ ᱟᱵᱩ ᱰᱤᱭᱮᱝ ᱱᱩ ᱠᱮ ᱯᱩ ᱡᱟ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ use and throw glass ᱡᱟ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱠᱚ ᱤᱭᱩᱡᱽ ᱵᱩᱛᱮᱱ ᱛᱮ ᱠᱚ ᱦᱩᱨᱞᱮᱲᱟ ᱵᱩᱛᱮᱱ ᱮᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱠᱟᱭ ᱠᱩᱴᱤ, ᱦᱚᱨᱟ ᱠᱩᱴᱤ, ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱩᱴᱤ, ᱜᱟᱲᱟ ᱠᱩᱴᱤ ᱨᱮᱵᱩ ᱵᱚᱥᱚᱵᱟᱥᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱟᱢᱮ ᱤᱱᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱱᱟ, ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱩᱴᱤ ᱨᱮᱵᱩ ᱛᱟᱭᱤᱱ ᱨᱮ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮ ᱛᱟᱭᱤᱱ ᱛᱮᱭᱟ ᱡᱟᱜᱟ ᱠᱟᱠᱚ ᱮᱢᱟᱵᱩᱣᱟ᱾ ᱦᱟᱨ ᱡᱟᱜᱟ ᱱᱮᱞᱮ ᱵᱩ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱠᱚ ᱢᱟᱜ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱮᱛᱮ ᱯᱞᱟᱱᱴ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱚ ᱵᱟᱭ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱱᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟ ᱨᱮ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ, ᱜᱟᱯᱟ ᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟ ᱨᱮ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱮᱭᱟ ᱯᱩᱨᱮ ᱜᱮᱨᱮᱱᱴᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱟ ᱪᱤ ᱚᱠᱚᱱ ᱡᱟᱜᱟ ᱨᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱮᱜ ᱱᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱩ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱤ ᱵᱩ ᱱᱮᱞ ᱛᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱟ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱱ ᱡᱟᱜᱟ ᱨᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱚᱧᱪᱚᱞ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱫᱤᱠᱩ ᱡᱟᱜᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱜᱮ᱾ ᱚᱠᱚᱱ ᱛᱟ ᱪᱩᱞᱮ ᱯᱮᱞᱟᱲ ᱵᱨᱟᱦᱢᱚᱬ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱜᱟ ᱚᱠᱚᱱ ᱛᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱨᱟᱵᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱨᱟᱯᱩᱰᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱟᱱᱟ, ᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱪᱩᱭᱞᱮ ᱠᱚ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱜᱟ ᱨᱮ ᱠᱟ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ᱾ Men redo okon adibasi jaga rege, konta re Santara ko mena koa, konta re Bhuiye ko mena koa, konta re Gond ko mena koa, konta re Saut ko mena koa, konta re Baturi ko mena koa, konta re Ho ko mena koa, konta re Munda ko mena koa. Ene en jaga rege ene en ghotona ko ghotao tana. Inao enka ho bang tana, abuya ho koge jukui jukui labu em kete en jaga hapate biter biter teko akaringe tana. Abu kabu Mendo abu kabu chirgel jom tana. Ina ko bu chirgel eka, ne enka meeting meeting kore jukui jukui bu dube cha, endo sabin jaga re bu atkar daiye. Ua to kabu parao kana jan marang kaji mane do, abu chirgel tiya kaji, abu chinia chiri kete soson bu name tana abu. To ina mente aling na pure kaling kaji ye, abu torang party ko lagid bu saprao len taikina tising jabi somoy ema kada pe. Ina ge aling bahut kusi. To ne enka ayar pa chi miteng Rabon saheb tikin kin kaji ye kin. To enen somoy kore joka joka hatu kore dunum ko hobao ka. Abu jaha kore hatu re dunum ka hoban tan lagid te abu ka hoba daiyo tana. Abu Ho kota re saben report signature ko idi te chokoro mena ko gau ko. Ena uruka pe. Jai jodi huju tene, nele pe. Mane inka dorkar pele ape ho ge mendo inka labu kat ko kuli. Ape kuli pe intara nina china lagi. Kaji jodi jai ro parao kan nita nita re. Alem tolem piti an parao ke. Ale marao ya mana bano mendo nele ya chi. China riya. Inate en jekal pe mare nena bang chitan re marao ka ko latar re mendo tai kino. Hen, latar re uthewa. Inka hoba. Ako mita ko pe auri ale marao yale na kato gapala marao do bani tile atkar le kana. Jinso en renga ale marao ya nina. Marao to chimin gari tene. Min le marao ya. Tipo to chin marang tam jinso. Mendo tipo re ala kida bu mana nen hatu bu akani rina. Mendo tipo lagi. Ina ko budu ke nen anguri te. Nen anguri esu gonong ana tabu. Ina to nen anguri. Nen anguri ano nen anguri esu gonong ana. Chikete marta kaji pe? Nen anguri ke china maka gonong kaji pe marta? China mente. Tipo maro ker. Nen na china na ni china pa china. Ha? Good. Nen anguri mo imin gonongan jinso. Abu 100 taka tubu akaring tana abu bo. Bo akaring tana bas. Uruwa ke kabu. Nen bari anguri imin pe mina. Nenen bari re, mendo abu jankari banu, abu utare mena sabina jinso. Mendo abu na chike tana bu, mane chilike eta akowa leka bu use tena nena ko. Mendo juku uru khete use te ka nen bari. Imin gonong jinso ko nen anguri kin bari. Abu juka chimteng bu maraya cha, jana areo. Arte atkari abu, atkari te abu kosisi, abu chike tana phot phot maraya tana. Bas, bas. Mendo kuli tia, kaji tia, bano rena intare. Chimteng osubidha hoba tana inteng do. Are, inteng neto kale em leda huna chilike to, are, ape inteng pe marao thik te depe, kape chilike ne. Endo inteng ne pe marao kada. Endo china abu kaji de ye, abu kaji de ye. Abu to no bara buru kintu marao kada no. Endo chana inteng husur buta ne inteng do abu chaba kana sabu, akaring chaba ka abu, kidi chaba ka ko. Abu inteng pada pada ya. Akaring chaba ka abu inteng tanga. Ina mane jahan jinso bi huju tene sab na jukui no. 5 minute ape uru kete jahana pe bai tene bai mana banoa. Itu urui pe. Kuli, jodi abu kaba na eta kuru bu kuli ko. Ni mane huju kene china mente asli ni na. Mente aku juga bu yad reke ka. Toka ko pura kabu kaji paiti ko bu sena joma. Ando jagar ko do espure mena, jagar ko do ka chaba ando musin ka ya pe dunu be bu jagar ya bu ando ale ma nidesing ale ya dum ge bano hamesa har jaga ko ke ale. Dukuriyo taklif re betan tana renget re rabang tere babar sing renget te misim din katawa. Ta anu kete chaji ko juga begel re chana, tupu chana jom kete bitoy tana. To miyang aling ni jagar kete salin ko ando misi kit debonte aling pate sibil dua.